Vendedór sira preokupa ho lixu, tanba ekipa saneamentu la hala'o servisu rauta fo'er durante loron feriadu Natál. Durante selebrasaun loron boot Natál, volume lixu aumenta iha kapitál Dili, liuliu iha área merkadu Manleuana. Vendedór Faustina Saldanha Cardoso lamentavel bainhira hala'o negósiu iha fatin refere, tanba lalar hobur barak iha sasán ne'ebé sira fa'an ba. La'ós ne'e de'it, vendedór sira mós sente ladún konfortavel, tanba bainhira kompradór sira mai sosa sasán iha merkadu refere, dala ruma sira taka ibun, tanba lixu dois. Tuir vendedór ne'e, ne'ebé lakohi publika ninia identidade ba públiku haktuir, dadeer bainhira sira loke roupa fa'an nian, sira tenke hamoos, tanba lalar barak mak hobur iha roupa ne'e, tanba lixu barak mak husik dodok no dois iha fatin ne'e. Enkuantu ekipa saneamentu la bá foti lixu hirak ne'e. No situasaun lixu dodok no dois ne'e fó impaktu la di'ak ba iha vendedór sira, tanba halo kompradór sira ladún sosa sira-nia roupa tanba lixu iis. Entretantu, tuir informasaun ne'ebé jornalista Televizaun Timor Post asesu katak, ekipa saneamentu munisípiu Dili la hala'o servisu rauta fo'er nian, tanba governu seidauk hala'o pagamentu ba sira-nia direitu. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.